World Skills International Синер Хостера тексі телекей дегі тоқсшылар ұстарын алқчалар. Че ол өнінді тоқс профессияларына үгіріншіткен читергі келче. Аның Россия пучөрімге қозылғындық тексі қазынадағы профтехучилишілер арызынды марығылар басталып сқанар. Аның бастағы чардығы пучылды регионар арызындерче. Олымық пістің республика чит ұстары аттық азық чемпионаты позындертерірге өлес түскін. Пустыгна хагунам актовый залнда перзенгер тёрти регионам тахзонга чаган студента чилсхан уларга үс мартка тере он компетенцияже марглазарга килиспарар. Бистан он зигасынди училище идих арласипс маргда тёрт компетенциядан улардан аразнда повар электромонтажник сухое строительство штукатурные работы ремонт и обслуживание легковых автомобилей. Чит устарна тезан пурджус хырых экспертсы нықты палер. Олар Пумарыға Москвадан, Воронештан, Казанян, Томсктан, Омсктан, Кемеровтан, Новокузнецтан, пазы Хазылжардан қығыртылғанар. Анын арда көбізі профтехучилишілерді иркін жылдыңар хатық кемністер барған. Но күр балыға и опыт ал балыға, и мен сақшым, что біздің үлізіп тоже пар, и сон зарап ескалбасын. Может быть, прием, что он добился. Чемпионат Хапусинчон Чилысханта Республика на югородок министерства за Марглар на Писорнга Чарбсхан. Иди Тимур Хабстер поза электромонтажча Марглар, Чурт Хони поза сервис технику Мандирстерлер. Иден Диктер школа Алнандага югородок поза мода Марглара, технология экономика колледжинде. Аста Махта Тимна Джамустер, Харата Стага Садага технику Манда. Кусуназарлар, Пудургжилер Ахбандага Пудургу технику Манда. Ник автомобилер на тхтаджан пазе веб-дизайн устары политехнический колледж Марглазарлар. Олар на хусти хакаси дагу гуринджилер устарын көздерлер. Робототехниканың пазе электромонтажның айгасқан олғанларға юниор скиллс синерже Марглар көрпардылар.